Kiyevde böyle bir toplantı var. Avropa Birliginiñ büyükelçileri işte bir ayda bir kere bir araya keleler ve burada Kiyevde bir-birlerinen bağlı olğan bu Avropa Birliginen bağlı olğan meselelerni muzakere eteler ve böyle toplantılarğa olar senede bir kere Qırımtatar Milliy Meclisiniñ rehberlerini de davet eteler. Geçen seneleri biz Mustafanen böyle körüşüvler ötkermiştik. Bu sene bu kovid meselesinden biraz başqa biraz sıqıntılar degil de, biraz davet etilgenler azca oldı. İşte Ukrainanı Emine Ceppar, Dış bakanınıñ birinci muavini, Anton Korineviç, söylediğimiz kibi, Ukraina Cumhurbaşqanınıñ Qırımdaki temsilcisi ve Qırımtatar Milliy Meclis reisi. Biz orada bu körüşüvde 2 saate yaqın oradaki bütün toplanğan büyükelçiler bir odada işte Qırımnı qonuştıq. Ve misal içün men kendimin çıqışuvlarımda oradaki durumu, oradaki yapılğan basqınlar, hapiste olğan kişilerimizi, oradaki bu ekologiya meselesi, orada mahsus Rusiyeden ketirip endi yüz biñlernen yerleştirgen kendi insanları içün qonuştıq. Ceppar gerçekten siz söylediğiniz gibi Qırım platformasını olarğa bir prezentatsiya temsil etti. Anton Korineviç de o işte çoq aktual meseleler köterdi ve ondan soñra bu bizim çıqışlarımızdan soñra büyükelçiler istediklerini bizlerden soradılar. Ve soradıqları vaqıt bazı sorularğa biz keskinden de cevaplarımızı berdik. Misal içün bu yaptırımlar, sanktsiya meselesi. Bu meni biraz biraz men meseleden qızğınım, açuvlanam bazı yerlerde. Çünki her bir taraftan sanktsiyalar qabul etildi, amma kontrol mehanizması yoq ve Qırımda Qırımğa bu yeni tehnoloji ya da yeni böyle mehanizmler, aletler Rusiyeden kele, Rusiye ise Avropa ülkelerinden kele. Ve biz keliştik ki, bu büyükelçiler kendi ükümetlerine yazğan esabatlarda bu meseleni ayrıca köterecekler. Söylemege istedigim, bizim istegimiz Avropa ülkeleri ya dünya tarafından bütün Rusiyege satılğan, yardım şeklinde berilgen tehnologiyalar ya da çeşit türlü Rusiye becermegen çeşit türlü makineler Qırımğa ayrıca Rusiyeden yollanmaz.